Fresh air, baby, fresh air. Iniiba ako ni Dwin, nagja-jogging kami. Ini ang ginigibo ni Dwin ini ang cardio walk ni Dwin. Sa Oroal daw. Dwin! Boleh pagalay. Good. Drop. Link. Drop. Hey. Drop. All right. Link. Toa hukuhu. Wari pikitia. Papaputuku. Tapu-tapu wakapari tinana. Ara ako aria pahikara. Magduruman na kita ta para magurugman na kita. Whee! Go!